Kita share kita punya yang sudah kamu buat. Mana sudah tuh? Oke, boleh nampak nih. Pak. Boleh nampak nih. Ya, boleh. Nah, ini adalah tajuk siapa nih? Saya. Ini si Natasha. Natasha punya. Baik, kita tengok, kita bincang dulu Natasha punya lah. Jadi hampir sama juga cara kamu punya pembuatan pengenalan nanti itu sebenarnya hampir sama. Cuma nanti kita tengok satu persatu. Oke, Natasha, kalau kita tengok kamu punya program tanaman SMKN, tanaman SMKN. Apa nama di sana? Di program tanaman di PPKI itu. Kau sudah tanyakan nih? Belum lagi, Bu. Jadi yang ini ya, kalau begitu, yang ini nanti kau pergi tanya dengan Cikgu Rosana, apa program yang tanam-tanam di SMK di PPKI itu bilang boleh? Cikgu siapa? Cikgu Rosana tuh dia punya nanti, dia punya penyelia di sana, penyelaras PPKI, guru baru. Yang baru tuh. Iya. Jadi sebab ada nama dia batu. Jadi kau pergi tanya apa nama program diorang yang tanam-tanam sayur, tanam apa semua tuh. Saya pun tidak tahu. Oh yang kena tapi kita tanya boleh? Oke. Jadi tanya yang ini. Nanti saya coba cari kau dia punya nomor telepon untuk kau pergi bertanya dengan dia lah nanti. Ataupun kau ada nomor telepon dia sudah? Bah. Kalau kau ada nomor telepon saya tidak bagi lah. Belum lagi. Belum ada, nanti kau minta sama saya lah. Ya. Bah. Jadi program tanaman itu nanti kau tengok dapat menyumbang pembangunan modal insan dalam kalangan pelajar PPK SMK Narenang Kota Belud. Oke. Kalau daripada sini kita tengok ada beberapa jargon, bukan jargon, bukan jargon jargon yang perlu kita tengok ataupun cari dia punya maksud. Satu ialah program, apa maksud program? Yang kedua ialah pembangunan. Satu program boleh Satu program kok. Take note kan nih, Natasha. Ya. Kau taking note Sedang Oke, tulis. satu program, satu lagi ialah pembangunan. Kemudian yang kedua ialah modal insan. Jadi kamu kena cari 1, 2, 3 maksud ini. Jadi bila kamu menulis pengenalan itu, satu ialah pendahuluan. Jadi kalau sepatutnya pendahuluan di sini kamu mau cerita tentang mungkin PPKI. Oh, satu lagi. Yang keempat ialah pelajar PPKI. Mesti juga kamu ceritakan sebab tidak semua orang tahu apa itu PPKI kan. Pelajar PPKI siapa kan? Jadi mesti kamu bagi tahulah keempat Jadi bila masuk dalam pengenalan nanti, yang pertama ini, yang apa ini? Perenggan pertama, kamu masukkan pendahuluan sahaja dulu. Pendahuluan ini secara umum sahaja, tak payah masuk yang mendalam-dalam. Tapi kalau bila kamu tengok di sini ini, lebih kepada kamu mau cerita tentang modal insan, kan? Tapi tak apa, sebab saya nampak pun ini dia terbuka, jadi kita terima juga yang inilah, oke? Cuma mungkin boleh kamu kasih buat dia. Oke juga satu, Cikgu. Ini yang pertama ini yang apa ini pendahuluan kamu ini mungkin boleh kita terima, cuma mungkin kita kasih terlalu umum saja, oke? Lepas itu yang kedua itu di sini tak payah lagi kamu cerita, belum lagi cerita pasal modal insan. Perenggan yang kedua ini. Kamu pergi masuk dulu apa maksud program. Oke, apa maksud program?
Ah, Oke. lepas itu, ini bagus sudah nih menurut si anu-anu. Ini kamu letak di bawah lagi ya. Modal insan berkualitas merupakan elemen paling penting. Modal insan berkualitas juga adalah faktor. Menurut pengolahan insan tidak terbatas. Oke, ini semua kamu cerita pasal modal insan, tetapi kamu tidak cerita apa maksud modal insan kan? Jadi sebenarnya di dalam yang ini patutnya kamu cerita pasal apa yang dimaksudkan dengan modal insan. Tidak payah kamu cerita lebih luas tentang modal insan itu. Apa maksud dia sahaja dalam konteks kajian kamu. Boleh ya? Sebab kalau di sini kamu Oke. cerita pasal modal insan berkualiti apa semua kan lebih lebih jauh sudah. Apa maksud modal insan di sini ya? Yang kedua eh, eh, tapi ini yang dibawa sudahlah kan. Lepas itu kamu ceritakan pelajar PPKI. Oke, Yang kementerian, modal insan. hah? Modal insan. Indah, nanti kita tengok susunan deh nantilah. Kementerian mula memperkenalkan program ini Oke. pada kelas mereka termasuklah golongan yang punya masalah penglihatan. Oke, ini boleh kita terima. Perenggan yang ketiga ini kita boleh terima. Oke. Tapi nanti kita susun nanti. Pembangunan merupakan satu topik yang luas Oke. pada sektor pembangunan umumnya. Oke, ini pun kamu banyak cerita pasal apa yang apa itu? Terus direct to the point saja. Menurut Kamus Dewan membawa pengertian bahwa ini sebenarnya yang ayat yang pertama yang kamu masukkan ini membawa pengertian perubahan ataupun kemudahan. Lepas itu baru kamu huraikan pembangunan itu dalam arti kata perubahan ataupun kemajuan. Boleh kan? Sebab kau punya nih, kamu sudah cerita pasal Boleh. pembangunan, apa topik, apa semua, baru kamu masuk isi dia. Biasakan karangan kamu itu mesti isi dahulu, baru kamu huraikan isi kamu dalam satu perenggan ya. Boleh? Boleh. Jadi barulah tunggu dulu, kita tengok dulu di sini. Program tanaman ini juga bertujuan untuk meningkat. Oke, kamu masukkan, boleh juga masukkan yang ini, meningkatkan kesadaran semua mengenai penting. Oke, boleh juga masukkan yang ini. Tapi ini di ujung sudahlah. Ya, ini paling ujung. Oke, sekarang susunan dia, Program tuh. ya yang ini nah, yang program tanaman di paling ujung sebelum Oke. betul lah nih, sebelum rasional kajian. Rasional nanti kita tengok. Oke, susunan dia begini ya. Oke. Yang pertama ialah pendahuluan. Nanti kamu ubah sedikit sejak pendahuluan yang Nina ini. Kemudian yang kedua ialah apa maksud program, menurut siapa. Nanti tengok siapa yang cakap. Kalau kamu bilang tadi kamus dewan, takkan semua kamus dewan kan kamu ambil daripada kajian-kajian sebelum nila lagi kan. Program, apa maksud program. Yang kedua ialah pembangunan. Yang ketiga ialah modal insan. Yang keempat ialah perenggan yang keempat ialah pelajar PPKI. Yang kelima mungkin kamu boleh yang keenam kan? Berapa sudah tuh? Kau sudah take note? Juga berapa apa yang keempat? Oke, yang pertama ialah pendahuluan. Yang kedua, apa maksud program? Program Yang ketiga, apa itu pembangunan? Apa maksud pembangunan? Yang keempat, modal insan. Apa maksud modal insan? Yang kelima, pelajar PPKI. Dapat sudah? Dapat. Dia susun balik yang Nina. Lepas itu, yang keenam, kamu masukkan yang inilah topik mana sudah nih? Ini program tanaman kamu itu. Yang keenam. Oke. Boleh? Yang ketujuh mungkin kamu boleh cari satu isu lah yang berkaitan dengan
PPKI. Contoh dia mungkin ramai ibu bapak yang tidak menghantar anak mereka yang anak-anak yang apa itu nama dia yang sepatutnya masuk PPKI tapi mereka tidak kasih masuk dalam PPKI. Jadi pembelajaran mereka pun terjejas begitu kan. Nah, nanti kamu carilah di mana-mana, mungkin newspaper kah ataupun mana-mana rencana nanti itu yang ke-7. Dapat? Isu Dapat. isu terhadap PPKI. Kemudian yang ke-8 baru kita masukkan rasional kajian. Baru masukkan rasional kajian. Oke, coba kita tengok rasional kajian kamu. Rasional kajian terhadap program tanaman SMKN dapat menyumbang pembangunan modal insan dalam kalangan PPKI. SMK Narinang ini dilakukan karena pengkaji ingin mengenal pasti kesan-kesan program ini dilakukan terhadap pelajar PPKI SMK Narinang. Selain itu, pengkaji juga ingin mengkaji faktor-faktor yang mendorong meningkatkan pembangunan modal insan. Oke, sebenarnya apa objektif kamu ini, Natasha? Ya. Apa objektif kamu? Faktor-faktor sama kesan. Faktor Tujuh. apa? Faktor apa? Faktor meningkatkan pembangunan modal. Apa faktor yang dapat kasih membangun tuh modal insan? Macam susah ini kan, susah kita mengukur itu faktor-faktor yang meningkatkan pembangunan modal insan ini kan. Sebenarnya kita mau tengok apakah mungkin kita boleh tengok apakah jenis-jenis tanaman, mengenai pasti jenis-jenis tanaman yang dibuat ataupun ditanam di program tanaman tadi itu kan, boleh kan? Ataupun Jenis-jenis. ya, ataupun kalau tidak mengenal pasti sukatan pelajaran ataupun sukatan pelajaran dalam program tanaman PPKI itu kan, sebab kita tidak tahu apa mereka tanam kan, barulah kamu mau mengkaji kesan daripada program tersebut kan. Ya. Jadi saya rasa itu yang Terus paling sesuai. Mau ganti tuh faktor pergi jenis lah tuh kan juga. Iya. Saya nampak itu lagi Oke. sesuai lah. Sebab dia nanti kamu tengok kesan-kesan program itu terhadap pelajar PPKI nanti. Kan. Jadi rasional kajian kamu di sini, rasional kajian ini adalah untuk mengetahui sejauh mana pelajar-pelajar PPKI mengambil bahagian dalam program tanaman ini. Itu mungkin satu kan. Yang kedua mungkin mengetahui sejauh mana program tanaman ini memberi kesan terhadap cara hidup ataupun kehidupan PPKI selepas pembelajaran. Dapat? Itu yang sepatutnya rasional. Itu yang kamu masukkan dalam rasional kajian kamu. Boleh? Lalu baru kamu huraikan lah. Jadi semua ini dalam pengenalan kamu ada 8 perenggan nanti. Boleh? Dapat Boleh. Oke. Apa yang Oke, Cigo. Oke ya. Oke, Merlin.
Nanti kau baca-baca dulu yang kau punya, nanti kalau ada persoalan kita soal nanti, Natasha. Ichigo. Marilyn, tengok ini kau punya. Ini Oke. kan kau punya. Apa tajuk kau nih Marilyn? Tajuk pun kau tidak bagi saya. Ya. Jadi mana kita mau tahu ini? Tajuk di mana nih? Anu, Apa anu? kepercayaan pelajar terhadap peranan ibu bapak ke arah kecermelan Apa? Ke arah apa? kepercayaan pelajar Mhm. ke arah kecermelangan akademik dalam kalangan pelajar kelas 5 UKM SMK Narinang Kota Bogor. Kelas 5 UKM sialah kamu tengok nih kan. Ya, Oke. Baik, dia hampir sama tak dengan yang kita tengok dulu si Ed Nielsen punya nih. Apa ini mana nih? Mana si Ed Nielsen punya tuh? Beza ada tuh juga kelas aja. Oh, kelas saja. Kamu punya tingkatan? Tingkatan 6 beta. 6 beta. Oke, kita Ya, tengok. juga terakhir tengok lah supnya. Yang ini. Ya, Oke, coba kita tengok. Marilyn. Oke, sama saja kan Marilyn dengan Ed Nielsen. Baik. Apa yang perlu kamu cari nanti untuk dua-dua kamu? Apa yang perlu kamu cari? Kamu tengok apa maksud kepercayaan. Apa maksud kepercayaan? Kemudian apa maksud peranan? Oke. Apa peranan? Kemudian cari siapa itu ibu bapak. Mungkin kita pun terpikir, kenapa mau cari lagi apa maksud ibu bapak? Tapi sebab itulah yang kita mau cari kan. Peranan dan satu untuk maksud peranan, lepas itu perenggan seterusnya ialah ibu bapak. Kemudian kecemerlangan akademik. Ada banyak jenis kecemerlangan, tapi fokus kepada kecemerlangan akademik. Tapi lagi bagus kalau kamu buat satu kecemerlangan, satu lagi akademik. Oke. Lepas itu perenggan yang seterusnya ialah gabungan. Sebenarnya banyak yang boleh kamu cari di sini. Kan? Oke. Akademik ADEMIK Anderson. ya. Oke, Marilyn nanti kita tengok balik yang kamu punya nanti. Kita tengok si Anderson punya dulu lah. Oke, kita tengok kamu punya si Anderson punya oke see you. pendahuluan kecemerlangan dalam bidang akademik pada individu. Oke, kamu mau cerita tentang kecemerlangan, Benny kan, Ya. Oke, yang ini boleh tidak kamu masukkan di bawah lagi? Sebab sebenarnya kamu mau cerita pasal Jadi yang bahasa akademik apa semua bahasa. Ini Benny kan, kamu masuk dalam isi sudah sebenarnya kan? ya. Jadi yang di atas itu sih mau kasih tukar pergi peranan apa tuh maksud peranan sama maksud ibu bapak itu kan. Tidak, untuk yang Perenggan pendahuluan nih, perenggan pendahuluan, kamu cerita guna ayat kamu sendiri yang secara umum sahaja tentang kajian kamu. Secara umum. Mungkin kamu bilang ramai pelajar SMK Narinang yang semakin cemerlang dalam akademik ataupun ramai yang masuk dalam ataupun ramai pelajar-pelajar tingkatan 6 yang sudah masuk ke university. Ini adalah hasil daripada apa nama dia? Hasil daripada peranan ibu bapa ke apa semualah saya tahu apa yang kamu mau cakap, tapi dia fokus kepada kamu punya tajuk tetapi secara umum sahaja. Itu pendahuluan. Apa-apalah pendahuluan, tapi sebab yang kamu masukkan dalam perenggan pertama kamu ini adalah isi sudah kan? ya. Jadi yang di sini hanya pendahuluan saja.
Kemudian yang kedua, nanti perenggan yang kedua kamu masukkan kepercayaan. Ini kamu masukkan kecemerlangan, kamu cerita tentang GPA, apa SPM semua ini tak perlu sebab kita hanya mau tahu tentang apa maksud kecemerlangan itu sahaja. Yang ini sebenarnya kita mau tahu. Menurut Kamus Dewan, bahasa akademik merupakan satu bersifat berkaitan dengan ilmu pengetahuan. Itu barulah kamu huraikan apa maksud di perkataan yang ini dengan menggunakan ayat kamu sendiri. Supaya kamu cerita yang ini. Nah, ini adalah huraian dalam sudah ini, dalam KPM sudah. Kan? Jadi itu tidak perlulah kamu cerita. Paham? Ya, paham. Lepas itu yang kedua kamu tengok apa maksud peranan. Perenggan yang seterusnya adalah masuk peranan. Yang macam di sini. Tapi kamu sudah masuk peranan ibu bapa kan? Kamu sudah masuk tentang isu kan? Bukan masuk isu dulu. Jangan lu masuk isu. Kamu masuk itu maksud sahaja dulu. Apa maksud peranan? Apa maksud ibu bapa? Kan? Apa tugas ibu Tapi bapa? tapi itu tetap mengenai tuliskan juga. Yang mana? Yang peranan ibu bapak tuh. Ya, itu nanti. Sekarang kita cari maksud dia dahulu. Contoh dia apa maksud peranan, apa maksud ibu bapak. Oke, paham. Jadi untuk kamu punya ini, kalau tengok di sini yang perenggan kedua terakhir kamu ini, dia lebih kepada peranan ibu bapak sudah, kan? Bagus juga ini. Mungkin ini boleh kamu masukkan di dalam perenggan yang selepas kamu ceritakan maksud-maksud dia. Jadi untuk kamu punya apa ini karangan nanti, Merlin. Merlin. Kamu pun beginian. Take nota ini kedudukan perenggan kamu nanti. Sama aja dengan si Ed Nelson punya. Tengok Yang pertama pendahuluan secara umum saja. Sudah tulis. Yang kedua ialah kamu tengok apa maksud kepercayaan. Maksud daripada buku-buku ataupun maksud daripada kajian-kajian sebelum ini. Oke, boleh kan? Yang kedua. Perenggan juga. Yang kepercayaan itu juga perenggan kedua kan? Iya, perenggan kedua. Perenggan ketiga. Oke. Dapat sudah? Oke, perenggan yang ketiga ialah apa maksud peranan. Apa maksud peranan kan? Sebab mungkin ada banyak maksud ini. Coba kamu buat pembacaan lagi. Oke, yang kedua ialah apa maksud perenggan yang ketiga adalah apa maksud peranan. Kemudian perenggan yang keempat ialah ibu bapak. Apa maksud ibu bapak? Kan ada juga yang mungkin dia maksud yang lain. Apa maksud ibu bapak nih kan? Itu. Kemudian kamu masukkan apa maksud kecemerlangan. Apa maksud kecemerlangan? Itu yang kelima Dapat? Kelima sudah kan? Ya, dapat. Yang keenam, apa maksud akademik? Kecemerlangan ini banyak jenis, kecemerlangan yang berbagai kan. Apa maksud akademik? Dapat? Dapat. Oke, yang keenam, keenam pula, ketujuh sudah kan? Ya. Yang ketujuh, baru kamu masukkan ini peranan ibu bapak. Apa maksud peranan ibu bapak? Kamu gabungkan yang perenggan peranan dengan perangan ibu bapak dan kaitkan dengan kajian kamu. Boleh kan? Kalau macam siapa Nelson ini dia kaitkan dengan kelas tingkatan 6 lah. Kalau yang si Merlin kamu kaitkan dengan 5 UKM, Merlin. Kemudian yang ke-8. Oke. Sekarang ini perenggan keberapa sudah? Perenggan ke-8 kan? Ya. Perenggan yang ke-8 ialah kecemerlangan akademik. Yang sepatutnya di sini, kecemerlangan akademik.
Itu perenggan yang ke-8. Sebab tadi kita pisahkan apa maksud kecemerlangan, apa maksud akademik. Jadi sekarang kamu gabungkan kedua-dua, kecemerlangan dengan akademik ini, satu lagi perenggan selepas perenggan ibu bapa itu. Sebab peranan ibu bapa yang memberikan kecemerlangan akademik kan. Jadi itu yang sebelum rasional. Perenggan yang ke-8. Dapat? Dapat. Sebab yang dua perenggan yang terakhir sebelum rasional ini adalah kita mau tengok ataupun kita mau kaitkan dengan kajian kamu sudah. Lepas itu baru kita masukkan rasional kajian. Oke, baru kita masukkan rasional kajian. Pun sama juga macam si Natasha punya tadi, kamu kena fokus kepada objektif kamu. Oke, jadi rasional kajian terhadap kepercayaan pelajar terhadap peranan ibu bapa ke arah kecemerlangan akademik tingkatan 6 dilakukan karena pengaji ingin mengatasi jenis-jenis peranan. Oke, boleh kita pendekkan ayat ini sebab dia banyak simpang siur baku punya kata-kata ini. Ada ide tetapi terlalu apa itu pergi balik baku punya kau punya ayat. Kan? Ya. Jadi mungkin kita boleh cakap begini. Rasional kajian ini adalah untuk mengetahui sejauh mana ataupun kamu tidak mau tahu apa sejauh mana. Rasional kajian ini adalah untuk mengenal pasti jenis-jenis peranan ibu bapa terhadap pelajar-pelajar kelas tingkatan 6 beta senior di SMK Narinang Kota Belud. Selain daripada itu juga, pengkaji ingin mengetahui sejauh mana faktor faktor peranan ibu bapa ini terhadap kecemerlangan akademik pelajar tingkatan 6, apalagi melalui penglibatan ibu bapa ini. Kita mau tahu peranan mereka di dalam kecemerlangan sejak kan kecemerlangan pelajar kan? Kan? Ya. Nah, dia suruh kita mau end in 5 minutes. Tapi kita buat secepat yang mungkin. Oke. Jadi selepas itu baru kita akan masukkan gitu setiap pun cukup. 2 itu kira oke sudah. Sebab itu lebih kepada rasional sudah. Boleh ya? Ya, boleh. Oke. Jadi objektif saya saksi kurang jadi 2 aja lah kan. Ya, 2 saja, tidak payah banyak. Jadi Oh, Marilyn, dapat sudah kan? Marilyn, kau punya pun begitu juga. Banyak kau punya cerita ini pasal ibu bapak di sini, keluarga lah. Tengok sampai di sini pun masih peranan ibu bapak. Kan? Masih lagi peranan ibu bapak. Kan? Daripada perenggan 1, 2, 3, 4, 5. Ini semua cerita pasal keluarga. Sebenarnya kita tidak mau cerita pasal keluarga. Peranan ibu bapak itu bukan keluarga, Marilyn. Ya, itu. Jadi saya harap kamu ada boleh buat yang ini. Ada soalan? Kalau untuk yang persoalan itu mau kena letak di rasional jangan. Tidak payah ada persoalan lah. Untuk kita Objektif aja pun. Ya, objektif nanti. Selepas yang rasional kajian baru ada unit kecil lagi objektif. Oh, Bapak. Saya paham, Ya. saya. Ya, gitu saja nanti. Boleh ya? Ada soalan? Natasha ada soalan? Marilyn ada soalan? Tidak? Tiada. Ada kok. Natasha? Juga kalau pendahuluan tuh secara umum saja Kak tulis. Iya, umum saja. Tak payah masuk idea-idea yang berat-berat lagi. Ada lagi Oke. soalan? Kira sudah kalau saya. Oke, yang lain? Jadi Ciu nanti antar balik yang baruan Ciu kalau sudah siap. Iya, sudah siap ini. Ikut yang susunan tuh, baru kamu antar balik lah. Ikut link yang sama lah. Oke, paham saya. Oke. Kalau ada apa-apa soalan, boleh tanya nanti dalam grup, Oke. Oke.
Oke, jadi kita end up ya. Oke, bye. Oke. Bye. Bye.